Ngeten iki kula ngono tenan. Zaman akhir kata tiang titik-titik muni sunah Nabi Rasul. Dan mereka memaksakan persis seperti Rasul. Itu keliru. Sunah Rasul itu tidak harus kita niru seperti itu. Yang benar adalah tambal sulam. Kalau Nabi tidak bisa melakukan itu karena status Nabi sebagai Nabi. Justru kita yang enggak Nabi itu lebih longgar, wong salah ya pantes wae, wong orang apa? Nabi. Dan itu yang dilakukan Abu Bakar, yang dilakukan Sayyidina. Saiki wong salah kaprah titik-titik muni sunah Rasul. Arep paper. Anak karpe persis misalnya poligami sunah Rasul mergo Nabi bojone songo misalnya. Lho kan sampean persis Nabi ku wayo ngenteni bojo pertama mati. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi ku wayo sakwise garwa pertama mati. Apa saiki sing poligami sunah Rasul ngenteni bojo pertama mati? Lho Nabi garwa kata sakwise Sayyidah Khadijah kapundhut. Nek poligami persis berarti ngenteni babon pertama nopo? Oke mata ini mati. Tapi tidak juga kan yang poligami juga tidak nunggu mati. Tapi muni anut. Jadi kalau memaksakan persis itu pasti tidak bisa. Paham ya? Ini kalau terang mau rumah tenang. Ini rumah tenang. Ben sampean tahu bahwa ini sunah Rasul sing dadekno ridane Allah itu tidak seperti itu. Ini rumah tenang. Dan saya yang ngomong yang disepakati ulama, saya tidak subjektif. Ketika Nabi ini awalan jadi Nabi, ini ikut dakwatuhu sirron. Wong roh kabeh Nabi dakwatuhu sirron. Oleh berjuang sembunyi. Walhasil nganti Nabi itu ngersulo, mergo anggere wong kafir wani misoi niat membunuh, menyakiti sahabat. Sama nanti dikani jenenge Bapak Ammar. Yaitu wargane Ammar bin Yasir. Iku matine dipateni tiyang kafir teng Mekah. Tak ibuke Ammar. Mata ini ngeri, ngene kan, jadi gubernur diurut nabe wong kafir. Terus kon mata ini mbek awake. Bisa bayangno geni kok kon mata ini mbek napa? Awake akhirnya mati. Ammar begini Ammar. Sing Yasir disiksa termasuk Bilal. Bilal bersama kita Abu Bakar. Padahal itu terus menerus. Akhirnya kanjeng Nabi ku ngenes. Iki kowe ora tersinggung Mustafa ngenes. Mergo pendereke Nabi wong alus-alus kok Abu Bakar. Kayak mula di penderek Mustafa, tukaran rawani, donga. Walhasil akhirnya Nabi ngenes, barang ngenes mlaku-mlaku Nabi ning pasar Uka itu ono preman. Iki Umar ning. Dekne iku preman sing entuke mangan nak menang gelut. Sampai menang gelut untuk upah ya, terus iso mangan. Terus dari Nabi, wah iki muga Islam ya kondang. Perkarane tukang nopo? Dene mulane Nabi donga, Allahumma aizal Islam di Umar. Muga-muga Islam ku mulya mergo nopo? Jadi dibalik Nabi itu aluse ngono ternyata butuh tukang nopo? Lho iki cerita tenan. Walhasil akhirnya Umar untuk nopo hidayah. Hidayah itu dino kemis. Enggak agak toroh tarik kita. Nabi dengan direbut hidayah dino kemis. Walhasil Umar masuk Islam. Sekarang masuk Islam. Pertama badhe masuk Islam teng daleme Zaid bin Arqam. Niku teng Daril Arqam. Teng Daril Arqam ora ono wani sing buka. Mergo Umar mesti ape mateni Nabi. Akhirnya saya Hamzah bin Abdul Muthalib. Ya Rasulullah yang buka saya saja. Jika Umar macam-macam, saya siap perang tanding dengan Umar. Kata Nabi ya. Akhirnya dibuka saya Hamzah. Nah ini supaya cerita bahwa alusnya Nabi tidak perlu buat tiru. Dalam konteks yang tidak perlu ditiru. Karena kita ada Nabi. Dari Umar datang, ya Umar kalau kamu ingin menyakiti Rasulullah, langkai saya dulu. Tidak, saya mau masuk Islam, kata Umar. Di Muhammad. Di Rasulullah, di Rasulullah. Hasil terus dia masuk Islam. Pertama masuk Islam, dia usul ke Nabi-nya. Ya Rasulullah, kok delik barang lo. Wong kafir batil, wani terang-terangan, jenengan bener. Ini apa-apaan. Terus dari ini, jadi Nabi, lagi urasi yang Rasulullah itu disakiti Umar. Perkaranya wong kafir mayoritas. Tapi tetap lo bukan terima. Orang kebenaran gak dulu. Kira tenang, Umar mesti betul pedang, marah Umar Abdullah. Macam-macam Nabi tak pati. Marahnya Abu Jahal, apa tokoh-tokoh kafir. Akhirnya pimpinan orang kafir sing delik, paham. Iku bukti apa Umar seperti Nabi enggak kan? Kalau persis Nabi kalau dulu. Berarti saya ini sunah Rasul sing delik apa sing kaya Umar. Nah ini berdian cerdas. Nah makanya Sayyidina Umar lucunya Nabi wa ani rodin dengan sikap sing berbeda dan Nabi ridho. Ya kok dia juga enggak gampang. Dia juga di murid podo di. Padahal gak ngalim, karwan ngalim karena kon dadi kiai.
Nah, ngalim kan Mas nak juga ngalim kan itu jadi kiai, nak ngalim juga. Kok jadi apa? Mana ada dia itu juga kok senang di murid juga perkara ini tambal sulam. Lha ya Nabi ku suwe tenang di murid Sayyidina Utsman juga sahabat itu Sayyidina. Kok jadi donatur tetapi sinten Rasul. Sama nak ceritanya, biru rumah. Pertama Nabi teng Madinah, itu wonten sumur sing asrep namung jenis biru rumah. Itu tidak ada yang kuat beli. Padahal Masjid Kuba itu bisa hidup bergantung sumur teng rumah. Niku regane 4.000 dinar. Padahal saat dinar saat ini sekitar 4,4. Nah 4.000 dinar pirang atus juta. Tak gram ini gitu. Tak dinar gitu. 4,4 gram. Niku 4.000. Niku diumumno terus sampai Nabi dilelang. Mayat sari mini biro rumah falahul jannah. Sing kelar nebus di rumah engko digo bojone wong Islam falahul. Oke menengae musofa-sofa kira-kira menengae supaya bobo ra kru. Ya kru mulai ya meneh. Dilelang. Akhirnya Sayyidina Utsman rawuh. Ya Rasulullah, apa perjanjian itu berjalan untuk saya, berlaku untuk saya. Untuk Utsman itu mantu, jadi jangan-jangan perjanjian itu tidak untuk keluarga. Dari Nabi, naam, kue lah yo, masuk perjanjian itu. Dari kanjeng Nabi, iya, tapi ada syaratnya. Fayaku nudila uhukadila ilmuslimin. Itu hebatnya Nabi. Tapi ada syaratnya, engkau naik sebuah tuku. Status wong sing nimbo, atau hak memakai itu sama persis. Macam kue sing tuku, hak sama persis itu ini fayaku nadilahu kadila ilmu. Terus dari Sayyidina Umar, Sayyidina tapi betul, apa betul harganya itu swarga? Dari kanjeng Nabi yo, falahul. Akhirnya itu sebut ben 4.000. Iku peng 4 gram 4,4 peng 4.000. Nah, tak gram itu bener. Ora cetak kok ora tahu kan. Malah ya meja susah itu meja. Kalau orang tahu di bendera yang gede miliar, mereka Nabi ora apa-apa. Lain ini wonten kiai buyen teh kula. Dia megang ini kisah nyata. Apa itu tanah, terus dilelang juga. Sopo sing gelem tuku dadi amale dekne. Tak protes. Kiai saiki ora oleh ngelelang niru Nabi. Lah kenapa kesung dhisik Nabi yo ngelelang sing kelar tuku? Masalahe rawani muni falahul jannah. Padha ra jelas. Kesangkemu lho ora tenan, maksudnya nak Nabi wali jamin falahul. Mergo Nabi duwe kontrak mbek pangeran. Jadi saiki mulane kok kula ngiyai mau tenanan, mergo kula lara iso jamin falahul. Ya kok iso jamin nak ngamal apik wae, apik ora elek ngono to, tapi kan gak iso. Gak iso muni napa? Falahul. Tapi intinya, kalau itu pengen lurusno, sekarang tuh banyak sidik-sidik muni sunah rasul ini salah. Sunah rasul itu tidak seperti yang mereka bayangkan kudu persis Rasulullah. Banyak khalifatul Rasulillah muni sunah rasul, tapi orang persis. Tapi Nabi kan benar. Mereka malah jadi tambal sulam, jadi silang. Paham ya? Paham ya? Jadi kayak Dewi di Sayyidina Umar. Kowe ayo roh dhewe Nabi waluse ngono, dipisoi menengae dipapakno menengae. Lah nek aku ngono pisan nek wong kafir sak ni. Mulane aku posisine kataifil maslur, koyo pedang sing di. Tapi sampean niru mek kula aja ngoten kula ra nabi biasa mawon. Maksud iki cerita kula mau ngurusno betapa menawi sunah Rasul kudu proporsional. Kudu ana sanate ana kitabe, aja nganggo pahame tiyang. Yang paling gak sinaune sing akeh lah. Mesti sinaune ro akeh tapi gue ke sithik-sithik menapa sunah. Betul Kanjeng Nabi. Tentu yang paling tahu tentang Nabi itu sahabat. Ternyata sahabat tidak selalu pakai seperti ini contoh paling gampang yang dilakukan Abu Bakar. Ini ruang tenan. Nabi nak di duwe, anggere ono njaluk dikai. Dadi nak sing rai gedhe senajan to duwe kecukupan njaluk ya dikai ben. Kowe ora urusan Nabi. Karena Nabi tidak manajer. Beliau orang akhirat, duit orang penting orang jalur ya. Dikai, ora urusan. Bahkan Nabi nanti gak ada wedhus mabinal jabalen itu ana wong desa, ya Rasulullah, wedhus kok kathah ngoten. Kowe seneng jare Nabi. Iya, pek kabeh.
Wah, akhirnya sahabat Ansor komplain, sing melok perang rantok, sing melok. Jadi Nabi kan ada manajer, ya ora urusan. Bareng sahabat Ansor protes, Nabi le jawab enak. Ngomong di soru bar tok wedhus iku mulai. Mergo kepingin entuk kowe mulai bawa aku Rasulullah. Mergo aku mulai melok kowe wong Ansor ora Medina. Kowe milih wedhus sapa aku. Wah milih jenengan pun wedhus iki yang lah. Lho logika ngono cara manajer bank nek dipecat to sampean Pak. Wong wedhus dibandingno kowe milih di wedhus sampai aku. Yo itu Nabi. Logika yang dipakai logika akhir. Jadi cara Nabi misalnya kalau wis sholat jamaah mbek Mustafa, bojomu ke jamaah mbek aku alhamdulillah. Ora tau dikeki duwe. Iku Nabi. Angger tambah sing terkep jamaah tambah ora tau dikeki. Nek sing rapati jamaah sing rodo bali sampe dikeki. Dari alatane Nabi. Iku senenge aku perkara tak kei duwe. Lah nek iku wis seneng ati perkara jamaah. Lalu itu sing jamaah terus protes. Kalau sing terkep jamaah ora tau mbok kei. Dari kanjeng Nabi. Lho, rumah saku wis terkep jamaah iku imane ora gantung duwe. Akhirnya sahabat, nggih boten apa-apa. Itu manajemen Nabi lucu kan? Lah ketika era Abu Bakar, uang itu dikelola di Baitul Mal. Itu semua sahabat juga protes, ya Khalifah Rasulullah. Kenapa Anda memanage uang tidak seperti Rasulullah? Mergo di manage, di sing butuh dikai senajan ora njaluk, di sing njaluk senajan to njaluk ora dikai nadene dianggap cukup. Diprotes ya sahabat-sahabat. Terus dari Abu Bakar enak. Dua Rasulullah. Muhammad itu Rasulullah. Manajemennya keliru lah cara dunia tetap baik-baik saja. Aku ora Rasulullah, itu rasional deh. Aku gak Rasulullah, manajemennya kudu napa? Nak Nabi ben ngono lah wong dekne sapa? Rasulullah. Dekne dipimpin langit. Mesti cara dunia keliru lah, tapi cara langit ben. Makanya sahabat baik-baik. Tapi aku ora Nabi, jadi tak pimpin rasio. Apa Anda berani bilang kalau Abu Bakar gak ngikuti sunnah? Padahal Nabi bukan gadah Baitul Mal, Abu Bakar gadah. Jadi bolak-balik tidak semua sunnah Rasulullah itu seperti Rasulullah. Buktinya Abu Bakar ngelola uang pakai nama Baitul Mal. Sama seperti Umar ini. Beliau tahu kalau Rasulullah itu lain, orangnya halus, pemaaf. Tapi ya Umar ngambil sikap, boleh keras. Tapi Umar bersaksi, lucu nih Rasulullah itu seneng, hatinya lagi. Paham gak nih, jadi kan awal aku ya kayak Umar. Tapi kalau pedang alam itu saya tidak kepengetan, Pak. Iya, tawa itu. Iya, tawa. Nah ini kalau lurus normal, ben proporsional. Jadi wajib ikut sunnah Rasul, tapi termasuk sunnah bahwa Nabi ngakui yang berbeda. Bahwa Nabi ngakui pilihan gaya hidup Umar, pilihan hidup gaya Abu. Padahal tidak seperti. Tapi mergo fungsinya kita tambah lepo tuh. Mana yang kurang ditambah. Cara tani iki subsidi hilang. Ini ngori tenan ya. Cara Nabi ditiru persis sahabat ra kerja kabeh niru Nabi. Wah ya kuat wae. Rusak kabeh tatanan luar kacau kabeh. Wa ana bi at. Sumakum tu mongko nulis jumeneng ingsun dalil kalma koma ing ngono panggonan maaf Bakar radhiyallahu anhu. Khalifati Rasulillah iku dadi pengganti Rasulullah badhe sawise kanjeng Nabi. Wa kana lan ana apa sakni kot alim teman-teman ngerti sira kabeh di karomi ing dalem lomane Abu Bakar. Wa ja'atihi lan alus Abu Bakar wali niki utawa wali niki lan alus Abu Bakar. Padha bareng kanjeng Nabi diganti Abu Bakar ternyata Abu Bakar ya alus. Dipisoi wong ya meneng ae. Mulane aku akhirnya ya keras meneh. Pakuntu mongko ana sapa ingsun khodimawi dadi khodimi Abu Bakar kasaifi kaya dene pedang bene ade kang antarane ngarepe Abu Bakar. Asli itu nyampur ingsun sidati ing keras ingsun pilih iklan arus Abu Bakar. Illa ayat takut gambar kecuali ento mati sapa Abu Bakar ila ya maring ingsun patu mongko mendho sapa ingsun. Wa ila kala menawa ora kodimtu mongko mati sapa ingsun. Saya aku nak ambek Abu Bakar ya ngene iku. Nah dia gak ngeloroi, baca tak buat atau wong sing lawan Abu Bakar. Karena dia ngarang ya aku nurut, aku budaya, aku kodim. Salam azal mengkorak kisir-kisir yang serala dari kain atas yang mengkono-mengkono kabe hatta tawa balu. Hingga munjuti engkak Abu Bakar sop Allah Taala, bahwa dia Abu Bakar ani sangi ingsun urodin wong sing ri. Walhamdulillah ala dari kakakiro. Walhamdulillah kabeh puji lillahi kabehane awal dari kain atas yang mengkono-mengkono kabe kakakiro. Wa ingsun di lawan iki kok artiku betul. Maksudnya Abu Bakar, ya contoh kiai saiki paling gampang ngeten. Kiai kuno ora jadul.
ora iso komputer gagap nopo tekno. Nama yang ngaji jamaah atau santri dengan komputer ngamuk. Bocah jamaah malah medularan komputer. Bareng wae ge surat-suratan pondok. Bingung. Ndi cok sing biasa main komputer. Dikongkon akhirnya. Mulane terus nawa nakal mengerti kira-kira manfaat ku digoleki dhewe mbek kiai. Bareng sing terkep jamaah kok ngarep iso ngetik, mboten saged. Iso ngeter surat kecamatan, mboten. Sing biasa jamaah itu goleki. Wong kaya uripku tetep kok weleh, paham napa? Mulane wis biasa mawon. Murid teruken kok Pak Tompo ae ora tambah weleh. Engko ora ana gunane sih. Mergo iku ilmu Kanjeng Nabi. Dari Kanjeng Nabi itu ngelola sahabat ndak semuanya seperti watake Rasul. Tapi Nabi dikelola secara apa? Iku Umar saking pintere dene pokoke gawe sikap sing ora ono sembarane. Jadi Rasulullah wis apian, Abu Bakar apian. Nah aku apian kenaan musuhe Nabi iku pikir aja. Nah aku apian kenaan musuhe Nabi. Mane dhewe sikape ngoten niku. Malor ngidul go pedang, jamaah beto pedang. Liyane beto-beto. Dene terus. Mlaku-mlaku mek Nabi wae salat beto pedang. Oh pokoke ora penting-penting aku pedang. Tapi manfaatnya gede tenan. Sampai umpama Nabi niku sing dianggap Nabi niku umat. Iku dawuhe Nabi. Saking seringnya Allah benerno sikape umat. Nate Nabi teng Bani Nadir. Mau perjanjian damai. Nabi rawuh. Ambil Umar mari go pedang. Ternyata ning kono iku ana satu pegunungan sing wis didesain nggo nikam Nabi. Diapis gludungi watu mbek wong-wong kampung. Ternyata di luar dugaan Nabi ronone mbek Umar go pedang. Waduh berarti itu. Jadi kasare Umar berkali-kali nguntungno sinten? Kanjeng Nabi. Pikirannya kan Nabi Abu Bakar wani, kemudian Nabi Bilal wani. Dipure Nabi ngajak Allah. Artinya berkali-kali Nabi itu kalau riskan dijak nggih. Umar. Mane kalau kula numpuk kan wani mati kan. Tapi ngono wae. Ndak iki kula mluru dadi jangan kira sunah Rasul terus Nabi alus ke melok. Halo, Nabi juga ke melok napa? Akhirnya melarat matal alun. Akhirnya musuhnya ya ora oleh. Iki cara Sayyidina Umar iki wonten kitabe. Coba sampean niru persis ya kula nggih boten. Kula niku cerita ilmu mawon. Iki sampean angen-angen apa piyam.